¿Tienen mercado? Sí. Mientras ingresamos nuevamente al río Tigre, podremos observar a la derecha el edificio de la Prefectura Naval Argentina, también el monumento al remero. While re-entering to the Tigre River, you can see to the right the building of the Prefectura Naval Argentina, and also a monument to the sailor shipmen. Enquanto ingressamos novamente no Rio Tigre, podemos observar à direita o edifício da Prefeitura Naval Argentina, além do monumento ao remador. Por favor, por su seguridad, le pedimos que permanezcan en sus asientos. Please, for your security, we kindly ask you to remain in your seats. Por favor, por questões de segurança, pedimos que permaneçam em seus assentos. Prefectura es la antigua capitanía del puerto y actualmente es quien vigila y da seguridad a nuestros ríos y embarcaciones. Es un servicio de guardacostas. Prefectura is the old capitany of the harbor, and nowadays is the organism who takes care and gives security to our rivers and ships. It's a guard-coast service. A prefeitura é a antiga capitania do porto e atualmente é a que vigila e dá segurança aos nossos rios e embarcações. É um serviço de guarda costeira. Parada Chinatown. Parada Chinatown. Chinatown stop. Próxima parada Tigre. Destino final. Próxima parada, Tigre. Destino final. Next stop, Tigre. Final destination. Paseo 2 horas, 48 pasajeros varados. Muchas gracias por haber elegido a Sturla para su viaje. Por favor, por su seguridad, le pedimos que permanezcan sentados hasta que la tripulación dé la orden de desembarcar. Esperamos volver a viajar con ustedes pronto. Hasta entonces. Thank you again for choosing Sturla. For your own safety, we kindly request you to remain on your seats until the crew gives the order to disembark. We hope you had a very good time and we expect to see you again soon. Until then, goodbye. Muito obrigada por escolher a Sturla para a sua viagem. Por favor, para sua segurança, pedimos que permaneça sentado até a tripulação ordenar o desembarque. Esperamos viajar com você em breve novamente. Até mais!
¿Qué barco dice gracias? ¿Cómo la armada? ¿Esos son? Tienen que estar sentados, chicos, por favor. Uy, se toca mucho.